Munsi rero twahuriye aha dufise intumbero yo kwibukanya uruhara rukomeye mu muryango, na cane cane umukenyezi afise gutegura Uburundi bw'ejo, ategure kazoza k'umuryango wiwe na kazoza k'igihugu cacu. Iki civugo rero, "Turerere Uburundi twisunze akaranga k'igihugu", kugira ngo dutegure abana bacu, ntitwosiga inyuma imico n'imigenzo vyamye biranga basokuru bacu. Kanatsinda kahise gategura kazoza. Nimba dushaka Uburundi bwiza, bw'amahoro, buteye imbere kandi bwubahiriza agateka kazina muntu, dutegerezwa gutangura kubaka ubwo Burundi mu bana bacu. Bakenyezi dusangiye kurera, umwana araregwa kuva akiri mu nda, amaze kuvuka nyene araregwa kuva kiri ku bibero gushika ashike no mu bigero. Umwana aguma akeneye indero y'abavyeyi kandi aguma akeneye gukurikiranwa kugira ngo ashimangire ya ndero yakurana, nawe ayihe abo azovyara. Rero umuvyeyi, na cane cane twebwe abakenyezi, twama dukenewe kuva umwana akiri mu nda gushika agere mu bigero. Ivyo yumva n'inyigisho ahabwa mu muryango nibyo bimufasha kuba umuntu afise indero. Nico gituma rero uruhara rw'umukenyezi mu muryango rudakwiye gufatwa minenegwe, kuko umukenyezi ari umurezi, ni umwigisha, reka nshire ko ari n'umuganga, ni umuhuza kandi n'akarorero ku bana no mu muryango no mu kibano. Umwana amara umwanya munini ari kumwe n'umumama wiwe. Dutegereza kubabera uburorero bwiza. Nimba dushaka ko urwaruka rwacu ruba urwaruka rw'igihugu, turakeneye kururera twisunze akaranga k'Uburundi. Akaranga kacu karimwo imico myiza yamye iranga Uburundi kuva kera: ubumwe, ubuntu, gukunda igihugu, gufashanya, kuvugisha ukuri, gukunda ibikorwa, kubahana no kubana mu mahoro. Ibyo ni bimwe twari dukwiye ndetse no kwisunga mu ntimatima y'inyigisho duha abana bacu. Gukunda igihugu si kwambara amabara y'igihugu gusa, ni ukugikorera ndetse ukanacigura, kwitanga, kuba uri umukenyezi w'imboneza, kumva ko igihugu ari iwawe. Umuntu akunda igihugu arubaha amategeko, akabungabunga amahoro, akubaha abandi, akora ibikorwa byubaka kandi akoresha ubumenyi n'ubushobozi afise mu guteza imbere umuryango n'igihugu. Nico gituma dukeneye abakenyezi bashoboye kuba akarorero mu kuremesha no guhanura abandi mu miryango, mu kibano, mu makomine, mu ntara, eka no mu gihugu cose. Turakwiye kuba akarorero keza aho turi hose, aha mu Burundi ndetse no mu makungu. Muri iyo ntumbero yo gukunda igihugu, murabizi ko mu minsi iza turimirije igikorwa gihambaye c'amatora. Abakenyezi ntituri bake. Twese rero nk'abakenyezi tuzogira uruhara ruboneka kugira ngo azogende neza, kandi twitange tutiziganya kugira ngo basesa nkuyoti ntibaze bakoreshe abana bacu, na cane cane mu kubahurumbisha. Baciye kuri bwa buhinga ngurukanabumenyi, murazi ko imiyabaga yoroshe kuba ibikoresho. Ni ahacu rero guteramira umutekano, ni ahacu no guteramira ibibondo byacu, na cyane cyane tubarinda ibiyayuramutwe. Nanjye rero nagira ndabasabe nk'abakenyezi turi ngaha, umwe wese ave ngaha yibaza ibibazo cyangwa yifata ingingo ati: "Nanje ndafise uruhara rwo kubaka Uburundi." Nahawe kwisuzuma ingene uri kurubaka igihugu cyacu, uhereye mu bana, mu muryango. Nanjye ndashobora guhindura ubuzima bw'umuryango wanje. Twibaze twese: nanjye ndashobora gutegura urwaruka gukunda igihugu kandi no kugikundisha abandi? Ibyo rero ni ibibazo umwe wese ategerezwa kwibaza. Namwe bakenyezi b'imboneza, tuve hasi, dukorere hamwe, natwe je hamwe tugire ikintu kiboneka, dukore kugira ngo twiheshe iteka n'itekane, tugire amahoro n'iterambere ry'umukenyezi w'Umurundikazi n'iterambere ry'ibibondo vyacu.